Kangthuji aphan non lo kecham loklo jo. O kangthujipo, la thangnat ta lo pen. Si neli ta pini ke matha le si ok kachongthujipo. La kangthupo. Lasi kadokave neli vlog lang arat do-an aphan ta pini ke adap pini akardom pajirlo, kardom. Lasi do don atum pini ke neli ok kangthuji nangji pen nangpapanglo. Lake harsun harsun mo thangnat, thangnat jok le. Thangnat jokpo. Oke. Oke, ko dak, cham lo, cham si nang ke do. Jokpo, jokpo. Birik dolo, harsun hanso dolo, thangnat dam jok dolo, rusa, birik abicho. Lake limu arvo lo ho. Kamenphuji aphan lo, kamen hai-eji aphan lo. Non neli kebor lo, dak ingti dolo, thangnat, harsun hanso dolo, birik thepo dolo, lopong dolo, thangnat dam jok dolo, harsun hanso angton menpo pidun chomlo, mo ketum adu ta menpo pithupo. Lasi non kangthu kebor lo jo don atum, lake bor-i kerak ning ke tara ri pen apong ke tara ri ke seksi lo, ke men dokpo. Don atum. Neli lasonsi klem klem lo. Ok kangthu lake thangnat alo pen, lo keme pen kali, pini ke thangnat alo pen men thupik. Lasi neli kebor lo jo don atum, ne along kethikpo. La. Tara ri pen le rang, nanglitum jingtak pen ranglo pulote, ajingtak sek kali, lasi neli ke tara ri si kerak-i, ke seksi lo, la tara ri ke, mo men pinpo, alo le, phani phathom le sek det sita, lake seksi lo po, cho-i mesenpo, don atum. Kamenphuji pen, la jingtak pen pulo tangte, sek hakji, la tara ri pen le, rakhet non, bor non, lasi non neli. Hor kedam me alongsi neli non kedampo, don atum, jo don atum, ipi damlo me along. Po. Han bipo ta ke-ong, so kali jo don atum. Han bipo ongpik, non non nangcho-i to nangcho-i tha jo. Wan ta han bipo angse jo, don atum. Pongrek pongthim jo bari ta bi-o. Anta han bipo angse ho, lake me arong so jo. Longle kave ajat jat ke ingtung o. Hor dangtang-et pen. Ok kangthupo jo, lahenlo alo. Ne han dak tok nang. Lake. Non dak pip thupo. Oke. Mo neli kebor aret a-ok lo. Dak. Bom lo jo, don atum. Dak orpo jo. Neli ta. Pini ke ok kangthu kecho-i. Neli ke ok kangthu, ok nang neli ta lason. Ok kangthu lo jo. Achu nang chai jo. Pini ok. Kangthu mihep alongsi dolang, nonsi kartok dampo don atum. Si. Nanglang-ik bom. Alo le sek-et sita, atara ri ke seksi lo don atum. Lasi nangtum ta tara ri pen le, tara ri pen le, pine no, rak rak no. Non ke ok phri lo jo. Tara ri ke phri lo. Don atum. Lake phri lo. Anke seksi jo. Klokle lo. Ne jingtak pen asonte kloji. Non ke klokle lo. Si. Tharmit alo pen ok kangthu. Dak aso longri lo. Jo don atum. Neli kangpu lo, o kecho me kamen. Ru. Jo. Cho mepik ah. Tasty ko dekho, taste kori ko, try ko. Athu leke ong pe. Oh, kecho me. No, no, no. Kamen pu. Karo lo. Kecho me to di. Aha. Don atum, neli video ta la-ansi kangtonlo, ok kangchua video. Itum eso kali, lasi nanglitum ta chongthu tha lason. Nelitum ke chubomlo, limu arvo ta pidunlo. Hanso arvo, pilo tharmit arvo. Hanso, hanso, ason dukpik ase. Birik thepo dolo ladak tharmit. Kecham, kechum eso kali don atum ke. Neli mo an an pen chu-ipo. Non ke neli la-ansi nangpaklang thekchotlo. Tumi tharmit kali.